Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak dimanapun berada, kita cobakan belajar Iqra kelima halaman 25. Ada Uti Mary, ada Mary. Iya, Bang. Mary, silahkan di Taiwan. Nah, boleh silahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nirrojim, A- nirrojim. Kurang yang A'udzu billahi minasyaitonir rajim. nah gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Makisina fihi abada. Saya jadi ingat lagu waktu di kampung dulu ada bapak-bapak. Jangan digitu-gitu ya. Makin sih biasa aja dinikmati. Makanya saya suruh ajar ke belajar a i u ba itu cara menikmatinya ada. A i u ba u an ani a na minal mu ni ma i an ani a babi buba begitu. Jadi sampean ini kurang-kurang menikmati bacaan ya. Makisina fihi abada. Ayo diulang lagi dinikmati. Makisina fihi abada. Nah, gitu. Kemudian Lisak yiharodiyah. jangan lisak, lisa, lisa. Jangan Lisak. lisak, lisa ya. Lisa Lisak. iha rodiyah. Lisa, jangan lisak ya, lisa. Lisak. Lisak yiharodiyah. Lisaiha radiyah. Kemudian Fayadukuhu hamim. falyaduquhu hamim. Falyaduquhu hamim. Kemudian Biijlil hanil. kok jadi Hanil? Gimana ini sampean nih? Diizinin Hanil. Kok jangan Hanil, itu kan Zal. Bi'ajelin Hanil. Zal, bukan Hanil ya. Hanil. Ayo lagi. Hanil. Ah, Hanil. Hanil. Zal. Hanil. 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 Bukan Hanil ya. Biijlin hanil. Ya, bagus. Kemudian. La la tahulu ro'ina. Letaku. Bukan dahulu. Orang Jawa nih medok banget sampean nih. Kok jadi kok. Bukan ku, tapi ku. Koko, baju koko. La Mm-mm. la taqulu ro'ina. Iya. La taqulu ra'ina. Kemudian Wa aufu bi ahdi. wa aufu bi'ahdi. Panjang. Wa aufu bi ahdi. Wa aufu bi'ahdi. Jangan bi'ahdi. Kan nggak ada haknya ujungnya. Heeh. Wa aufu bi ahdi. Wa aufu bi'ahdi. Kemudian Lakum kaifa tahkumun. lakum kaifa tahkumun. Kemudian Khud biyadika dziksa. khul biyadika dhilsa. Walau kana dha kurba. Walau kana dza kurba.
Walau alqa ma'adzikrah. Jangan dikrah, dirah panjang atuh jadi mad. Dirah. Heeh. Walau alqa ma'adzirah. Walau alqa ma'adzikrah. Kemudian As asfala safilin. asfala safilin. Kemudian Fama lahu min had. fama fama lahu min had. Kemudian Hadana subulana. hadana subulana. Kemudian Wana marihu masfufa. Wana marihu, jangan wana Wan, marihu. Wana wan, mariku. Baju koko wa- kamu nih ya. Nah, nanti kalau latihan udah latihan dulu. Oke kubak Ya apa gak kon bisa? konikok naminal muqani makikong koniko. Kamu koknya sering ke kok melulu ya. Koknya ke kok, ketukar. Ya. Wana mariku ya, ayo lagi. Wana mariku masfufah. Punya pendek. Wana mariku masfufah. Wana mariku masfufah. Oke. Kamu ikro 4 apa ikro 5 ya? Ini ikro 4. Gak apa-apa Pak ngulangi. Ya emang ikro 5-nya halaman 25-nya Iya. nggak ada ya nggak apa-apa Ya lah. kan? Ini Lanjut ya 26. Pak. Ya, silakan. Ini hukum nun mati atau tanwin ketemu ro idgham bila gunnah. Diidghamkan, dimasukkan, tidak pakai dengung ya. Tanpa dengung, tanpa ditahan. Yuk. Man ro'a Ya, jadi mar ro'a. Yuk silakan. ya Pak. Marro'a. Marro'a. Kemudian Mirriz. mirrizq. Mirrabbihim. Mirrabbihim. Mirrusulih. Birusulih. Wallahu ghafurur rahim. Wallahu ghafurur rahim. Wallahu ghafurun halim. Wallahu ghafurun halim. Kemudian yang ini. Ar-ra'ahus dakhna. Ar-ra'ahus taghna. Inna ila rabbikar ruj'a. Inna ila rabbika ruj'a. Kemudian Lahu shihabar rasada. lahu sihabar rasada. Lagunya aneh. Lagunya aneh. Jangan ditekan. Gak enak. Sakit. Pelan-pelan saja. Lahu shihabar rasada. Jangan ditekan. Lahu shihabar rasada. Itu bisa. Jangan tekan-tekan ya. Nanti gak Iya, enak. Pak. Kemudian. Falillahil akhiratu wal ula. Walilah bukan Pak. Nah, apa sih? Hah? Fa. Wa. Bukan fa. Oh ya. Lagi Ya, diulang yang lagi. Oh yang atas. Iya. Pak, yang atas, Pak. Ya. Iya, saya lihat, saya salah lihat. Sorry. Kata Fa, sorry. Falillah ya. falillahil akhiratu wal ula.
Walillahil akhiratu wal ula. Alallahi tawakkalna. Suaranya, Allahi tawakkalna. Itu marah mah, jangan kehinung, anu hinung, jangan kehinung. Alallahi tawakkalna. Ini saya ingin ibu nih benar-benar dipermak ya, berubah. Iya, Pak. Karena suaranya udah kenceng. Bu Rehan aja mau kenceng sampai nangis-nangis. Ibu udah kenceng banget. Ibu tinggal belajar. Pertemuan berikutnya ya, Pak. Oke, ada masalah. Yuk silakan. Alallah, alallahi tawakkalna. Alallahi tawakkalna. Walillahil asma'ul husna. Ada ulnya. Ul. Mm. Walillahil asma'ul husna. Walillahil asmaul husna. Kemudian. Fi isatir radiyah. Fi fi isyatir radiyah. Kemudian. Fahajamuhum bi'idnillah. Fahazamuhum biiznillah. Iqra 5 sekarang halaman 27. Ibu udah banyak kemajuannya, pinter sekarang ya. Coba ada beberapa huruf yang sepertinya nada Jawanya masih mentok. Di kho ya. Nah, tapi semua proses itu kok. Dulu juga ada murid saya itu yang kalau manggil saya Pak Hari, Pak Ustadz, Ban Ngarir di sekolah. Pelan. Jika sekarang udah berubah jadi ustazah malahan. Ya, silakan. Mudah-mudahan saya juga bisa berubah ya Pak Ari. Pastinya harus bisa berubah ya. Iya. Wa malam. Wa malam. Khairul lakum. Khairul lakum. Zikrul lil alamin. Zikrul lil alamin. Innahu bihim ra'ufur rahim. Innahu bihim ra'ufur rahim. Yauma idil lil muqadzibin. Yauma idzil lil mukadzibin. Wallahu ghaniyun halim. Gimana Pak lagunya ini? Aneh masih. Wallahu ghaniyun halim. Dilembutin, jangan ditekan ya. Apa prosesnya? Wallahu ghaniyun halim. Halim, bukan Halin. Halim Perdana Kusuma. Halim, M. Wallahu ghaniyun halim. Wallahu ghaniyun halim. Ya, ntar lama-lama udah lumayan ada perubahan. Silakan. Famalam tidak. Famalam. Idgham kan nyamber. Famalam. Faman jadi famal. Famalam nyamber. Famalam tidak fasiyamu salasati ayam. Famalam yajid fasiyamu salasati ayyam. Kemudian. Wa illam yakullahu walad. Diulang. Wa illam Mana wa illam itu kan fa. Ya Pak, astagfirullah. Falillam yakullahu walad.
fa illam yakul lahu walad. Fa illam yakul lahu walad. Kemudian Faridatam minallah. fariidhatam minallah. Walakin la tash'urun. Walakin la tash bukan yas. Tash'urun. Walakin la tash'urun. Walakin la tash'urun. Minna ramin musqalun. Mim maghramim musqalun. Diulang. Minna ramin musqalun. Mim maghramim musqalun. Ibu dari Batak ya? Kayaknya galak banget. Atau pernah di terminal dulu ya? Jakarta, pelabuhan. Ya, ya Pak, hidupnya di jalan. Iya, agak kasar agak ya. Dilembutin dikit Bu, lembutin. Ya. Orang Batak aja Judika jadi enak lagunya ya. Lembut kok. Di dalam kenceng ada lembutnya Bu. Ibu tinggal lembutkan. Khairul laka minal ula. Lembutin Bu. Khairul laka Khairul, minal bukan khairal. Khairul. Khairul laka minal ula. Khairul laka minal ula. Ya, Kemudian ya, lamusir, lamusirra wa akhfa. bukan. Ya, lamusirra wa akhfa. Ya'lamus nyamber. Ya'lamus sirra wa akhfa. Ya, lamusirra wa akhfa. Ya'lamus sirra wa akhfa. Ini banyak yang nanya, Pak Ari, gimana saya tahu Pak Ari kapan ngajinya? Makanya gabung di grup privat. Untuk masuk ke grup privat itu minimal ikut privat sekali aja kalau memang nggak punya uang. Sekali infak 100.000 seumur hidup kan nggak apa-apa. Kesananya ya kalian dengerin aja gratisan atau ikut ngaji sama teman-teman gitu ya. Itu. Nggak punya uang juga, Masya Allah. Ya minta keterangan dari RT dan RW. Dan kalau kalian nggak punya uang nanti saya gratisin ya. Itu. Kemudian kebanggaan juga ya untuk ngebantu pesantren kita ini. Kalau udah masuk di grup nggak saya keluarin lagi di situ ya. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim. Alam naj'allahu ainain. alam lahu ainain. Oh. Itu kayak ngegogok gitu, Bu. Kalau anjing gog. Kayak kucing. Eong. Itu kucing apa orang? Orang. Ya, Kucing. kan nanti saya Kucing. sesuaikan sama Pak Ari. Kan belum bisa, Pak. Nanti. Itu ngomong bisa. Saya kan takut sama Pak Ari. Itu bisa itu. Ya. Ya Ya, nggak Pak. apa-apa. Ya, terus. Kenapa saya mengingetin terus? Biar ibu ini suaranya udah kencang, udah bagus. Tinggal nadanya aja ya. Oke, nggak Coba apa-apa. lagi ya, Pak. Oke. Alam naj'allahu ainain. Lu bisa. Alam naj'al lahu ainain. Kemudian Wahadainahun najdain. wahadainahun najdain.
ta'ifatum minal mu'minin. Ta'ifatum minal mu'minin. Kemudian. Wa inna alaikum lahafizin. Wa inna alaikum lahafidhin. Kemudian. Ya wailana inna kunna taghin. Ya wailana inna kunna taghin. Iya, waalaikumsalam bisa. Yuk, Tuh, terus. tusuna biha audain. Tusuna biha. Udah, lagunya digituin ya. Itu dapat dari mana lagu begitu ya? Mhm. Tuh, Tusuna biha audain. tusuna biha audain. Kemudian. Wa huwa khairur razikin. Wa huwa khairal, jangan khairal, khairul. Wa huwa khairur rasiqin. Wa huwa Kemudian. wa huwa khairur razikin. Wa huwa khairur rasiqin. Kemudian. Inna inna ilallahi raghibun. Inna ilallahi ragibun. Tuh, kalau kenceng-kenceng tetap enak ya, Bu ya. Mau kenceng mau pelan tetap enak. Ya, terus. Bu daliqumil minun. Apa bacanya aneh? Astagfirullahaladzim, Mas. Dengerin lagi. Bu, Kok jadi gitu? Coba yang benar. bu, bu daliqumil minun. Bu'dan liqaumil la yu'minun. Silakan. Bu'dal. Ya. Bu'dal liqaumil la yu'min. Bu daliqumil bu Tadi yang aneh tadi liko. Liko. Bu'dal liko. Liko, jangan Pak, liko, liko. Pak diajarin dulu, Pak. Bu'dal liqaumil la yu'minun. Ayo. Bu daliqumil minun. Kemudian bagus tuh. Fattaqullaha atiun. Bukan atiun wa hatiun. Atiun. Fat Mm-mm. fattaqullaha wa atiun. Fattaqullaha wa ati'un. Kemudian. Wa ma massana min lugub. Mary itu sebetulnya agak seksi bacanya. Wa ma massana min lugub. Itu kayak itu ya, kayak investor upacara. Siap, gerak. Panjang kanan, gerak. Belok kiri, gerak. Belok kanan. Baca Quran bukan seperti itu. Baca Quran tuh kayak yang merayu tuh tadi Rahma. Paijo apa gimana gitu. Kayak merayu. Wa ma massana min lugub. Jadi bukan yang setegas-tegasnya kayak yang itu tadi, Bu, Bunda. Ya, Pak. Enggak apa-apa ya proses ya. Wa wa ma
Wa ma massana min lugub. Wa ma wa ma massana min lugub. Putih nanti belajarnya kayak gini ya, Ti ya. Nanti boleh dengan kata-kata la atau na. Na Oh ya. na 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 atau la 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 sama umumnya aja berubah ya. Jadi la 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 jangan gitu-gitu. Waktu itu kayaknya disentak-sentak kayak gitu kayak ya wa ma massana min lugub. Karena sebentar lagi kalau sudah bagus, oh kalah Rahma, kalah Bu Rehan, kamu bagus nantinya ya. Insya Allah sabar ya. Iya, Kemudian Pak. Ku Kutila ashabul ukhdud. lahannya pendek. Qutila ashabul ukhdud. Kutila ashabul ukhdud. H-nya keluarin ya. Kho. Bukan H tapi kho. Dud. Ini Oh, nanti kalau boleh mau sama saya atau sama Bu Siti Rehan atau sama Bu Rahmah itu diulang lagi. Jadi ini iya. tinggal kenapa mungkin bertanya, Pak Ari kenapa saya lagunya nggak berkembang? Karena tagnya baru kenal. Coba nanti diulang 2 kali, 3 kali, 4 kali nanti terbiasa ya. Insya Allah. Sempatin lah minta sama Rahmah atau sama Wildan, atau sama Bu Siti Rehan, atau sama saya. Pokoknya diulang-ulang lagi. Iya. Insya Allah akan bagus ya. Selain nanti belajar ayu. Iya, Pak. Qutila ashabul ukhdud. Diulang lagi. Kutila ashabul ada ya? Uh, uh. Oh, oh. Iya. Kutila ashabul ukhdud. Qutila qutila ashabul ukhdud. Kemudian. Min ayyi say'in Syai. khalaqah. Jangan saya, syai. Say, Sayang, say, jangan sayang, sayang, say, syai, syai, say. syai, syai. Min ayyi, min ayyi, min ayyi syai'in khalaqah. Min ayyi syai'in khalaqah. Illa marrahimahullah. Illa marrahimahullah. Jangan hullah. Hullah. Diulang. Illa marrahu, illa marrahimahullah. Tenang. Illa marrahimahullah. Illa marrahimahullah. Kemudian. Sayaquluna lillah. Saya kununa lillah. Tuh bisa tinggal di apa? Gimana sih kalau ngerayu? Mary, aku kangen loh sama kamu, Mary, kata suaminya, kata anaknya. Kamu kapan mama pulang? Aku kangen. Mama, aku kangen sama kamu. Kapan pulang? Masa begitu ya? Iya. Iya, insya Allah lah. Perlahan nanti bisa. Sayaquluna lillah. Kemudian. Yu'ti malahu yatazakka. Yu'ti malahu yatazakka. Tuh, yang yatazakka. Lembut. Yang nggak salah Bu Rehan. Pak Hari, saya nggak mau kalau Pak Hari ngajarin saya sentak-sentak. Iya Bu Rehan, yatazakka. Tahu. Gitu. Iya.
Saya ulang ya, Ya, Pak. boleh. Yu'ti malahu yatazakka. Yu'ti malahu yatazakka. Kemudian yang ini. Taruh ya. Taruh ti. Yuk silakan. Waladhdallin. Silakan. Walad dolin. Waladhdallin. Kemudian. Ja'atit tammatul kubra. Ya enggak apa-apa ya, namanya juga belajar. Ya, biasa aja. Ja'atil tammatul kubra gitu. Ja'atit tammatul kubra. Iya, kemudian Inna ma'al usri yusra. inna ma'al usri yusra. Alam yakullahu kuhuwan ahad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Walam yakullahu kuhuwan ahad. Kufuwan jangan ditahan, idhar. Kufuwan Kuhuwan. ahad. Walam yak walam yakullahu kuhuwan ahad. Jangan ditahan, idhar. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kufuwan ahad. Jangan ditahan, bukan idhar, bukan idgom ya. Walam yakullahu kuhuwan ahad. Ya, sekarapmu deh. Belum Ya. bisa, Pak. Aduh. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kemudian nanti kamu ulang-ulang lagi ya. Ya, Pak. Terus. Wallahu ghaniyun hamid. Wallahu ghaniyun hamid. Jangan gitu lagunya. Wallahu ghaniyun hamid. Gitu lagunya. Dilatih. Ayo. Wallahu ghaniyun hamid. Tuh bisa. Kan bisa. Terus. Kemudian. Fa'idha ja'at Apa? atis. Fa'idha ja'atis sakhah. Fa'idha ja'atis sakhah. Kemudian. Wal amru yauma idil lillah. Wal amru yawma idzin lillah. Wal amru yawma idzin lillah. Ikutin tiap hari ya. Wal amru yauma idil lillah. Caranya jangan kamu siapa sih namanya? Jangan digituin. Siapa sih kamu namanya? Jangan dengan deket. Hai, kamu siapa? Hai, jangan digitu-gitu ya. Kamu kan Ya, bukan penyanyi dangdut. Ya. coba lagi, Pak. Bal huwa apa tadi yang mana dibaca? Ulang lagi. Wal amru yauma idil lillah. Wal amru yawma idzin lillah. Kemudian Wa kulu mirris. wakulu pendek, lu-nya dong yang panjang. Wakulu bukan wakulu. Wakulu Wa kulu mirrizqih. wakulu mir rizki. Kemudian Innallaha baliku
amrih. Innallaha balighu amrih. Kemudian Bal huwa khairul lakum. bal huwa khairul lakum. Belum. Nggak apa-apa. Nanti kamu latih-latih sendiri ya. Udah bisa kok, udah bagus sebetulnya. Cuma tinggal tinggal apa kayak gini ya. Kamu udah punya basic bisa baca, punya lagu. Cuman lagunya masih belum ini aja, belum sesuai dengan yang kita inginkan. Gitu. Jadi kamu udah PD-nya tinggi. Balonku ada 5 gitu masih begitu. Harusnya kan balonku ada 5 kayak gitu. Kamu belum belum bisa mengenakan bacaan ya. Insya Allah. Perlahan, Saya sabar. Pak. Doanya ya Mm-mm. Pak. Terus, ya, terus Las. As. As. shin, As. ash, asyaiton, As-syaitanu sawwalalahum. asyaitonu sawwala lahum. Shin, As-syaitanu shin, sawwalalahum. shin, asyai, As-syaitanu sawwalalahum. asyaitonu sawwala lahum. Wa inna lan wa Iya. inna lanahnu shafun. Wa in, ah. Wa inna wa inna lanahnu shaffun gitu. Shaffun itu mad lazim mushafal kalimi. Gitu diulang lagi. Wa in wa inna lanahnu wa Lanah inna wa inna lanahnu ada mm lanahnu wa inna shaffun. wa inna lanahnu shafun. Bukan sofun, sofun. F-nya ditahan dulu. Kayak Oh. waladolin sama itu. Mad lazim mushafal kalimi ya. Wa Gitu. inna lanahnu shafun. Nusnya Belum. Sofun. F-nya agak ditahan sedikit. Waladolin. L-nya ditahan. Sofun. Ya, ditahan dikit. wa inna lanahnu shafun. Iya, diulang ya, dilatih-latih nanti ya. Ya, Kemudian, Pak. mm-mm. Wallahu waliyul muttaqin. Wallahu waliyul muttaqin. Kemudian, Ini sulit, Pak, ini. coba dulu, jangan bilang sulit. Nanti benar sulit. Insya Allah mudah. Yuk. Alladzi yad'ul yatim. Oh, bisa tinggal tinggal nekan aja ke ain. Yang Alladzi du-nya itu loh, Pak. yadu'ul. Dari Yad'ul. dal nyamber ke ain. Yadu'ul dari on nyamber ke lam. Yadu'ul yatim. Ya lagi. Yad'ul. Mm-mm. Alladzi yad'ul yatim. Alladzi yadu'ul yatim. Jangan ditahan ya. Alladzi yadu'ul yatim. Alladzi Alladzi yad'ul yatim. alladzi yadu'ul yatim. Alladzi yadu'ul yatim. Alladzi yadu'ul yatim. Gak apa-apa, kamu latih-latih. Terus innahu Innahu kana minadz dzallin. innahu kana minadh-dhallin. Sebelum minggu depan nyoba ke Ayuba, saya kasih lagu dulu nih buat kau belajar ya. Iya, Nih, Pak.
Bismillahirrahmanirrahim. Kamu boleh ngikutin yang kenceng. Saya tutup mic di sini ya. Iya, Ini Pak. kamu ini diuntungkan dengan keadaan alhamdulillah ya. Harusnya bukan kau, tapi kau bisa ngambil. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdall. Tuh L-nya ditahan. Waladdallin. Jangan waladhdallin. Jangan. Waladdallin. Kamu tinggal ininya aja, tinggal mengenakan aja. Udah pinter sebetulnya ya. Waladdallin. Ja'atil tammatul kubra. Mad wajib muttasil, ini mad wajib mushaqal kalim yang ini. Ya. Ja'atil tam. Mimnya lebih ditahan karena ini gunnah. Kalau lam ini nggak ditahan, cuma sekedar sedikit aja. Waladdallin. L-nya masih ditahan tapi sedikit. Tapi di sini banyak karena gunnah ini. Ya, gunnah itu kan double ditahan dan dengung. Ja'atil tammatul kubra. Inna ma'al usri yusra. Walam yakun lahu kufuwan. Tadi kamu di sini ditahan dulu. Ini dah kufuwan. Nyentaknya bila perlu dilatihnya kufuwan ahad, kufuwan ahad. Disentak ya. Tapi nggak boleh ada hentakan, hanya latihan aja. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Wallahu ghaniyun hamid. Wa idza ja'atis sakhah. Sakhah. Kau-nya agak ditahan sedikit. Sakhah. Wal amru yawma idzin lillah. Wa kulu min rizqih. Innallaha balighu amrih. Bal huwa khairul lakum. Kamu ini shinnya juga sama kayak Bu Rehan. Kadang-kadang bisa, kadang-kadang enggak. Shin. Asyai. Shin. Asyaitan. Asyaitanu sawwala lahum. Wa inna lanahnu saffun. Ini sama mad lazim mushaqal kalimi. Saffun. F-nya kayak ditahan sebentar. Jangan saffun, jangan. Saff dari sini nyamber ke sini, di sini ditahan. Dikit aja. Wa inna lanahnu saffun. Kalau biasa saya ngajarin sama orang disentak-sentak, kamu terlalu banyak hentak-hentaknya. Hentaknya harus dihilangin ya. Wallah, jadi biarlah kelembutan yang ada. Makanya saya sering bilang belajar sama Rahmah bagaimana cara merayu ya ungkapan merdu. Gitu. Wallah, wallahu waliyul muttaqin. Mary ada di Taiwan. Mary ada di Taiwan. Nah, bukan begitu ya. Lembut-lembut. Biasanya memang sama orang yang apa ya? Tasjidnya susah, saya ngajarin saya sentak. Tapi sampean ini udah nggak usah sentak, karena udah nyentak. Sampean malah harus kurangi sentakannya. Tinggal kelembutannya yang harus ada. Makanya saya tadi kaget. Ini orang Jawa apa orang Batak gitu ya. Wallahu waliyul muttaqin. Alladzi yad'ul. Kamu di situ selalu susah katanya. Dilatih yad'ul alladzi yad'ul yatim. Innahu kana minad dal dallin. Jangan dolin. Dallin. Gitu ya. Insyaallah udah pinter kok. Tinggal tinggal latihan aja. Latihan dikit lagi. Satu langkah lagi insyaallah. Dengan A, I, U, Ba insyaallah biasanya cepat ya. Gitu. A, I, U, Ba. Pelan nanti. A, I, U, Ba. U, An, Ani, A, Na, Minal, Mu, Ni, Ma, I, An, Ani, A.
Atau nanti, sebelum ke Ayuba, Iqra 5-nya ditamatin dulu juga boleh ya. Ini kan baru halaman 29, besok udah tamat, Ayuba bolehlah ya. Atau mau Ayuba dulu juga boleh, terserah, sekarepmu ya, semaumu. Terima kasih, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.